Kardom Karbi Anglong arat, bangso apirthe lake epap kedo atum chotsi kachingnangji lapu kali. Epap kave atum sitame chingnangji. Komatne kechokche along ilitum sitame phodun nangset, lason sitame do. Pini ilitum chethan amang Karnataka along abirta. Abirta abang asabo abanchelo, April first week along abirta. Karnataka along inut amonit dolo, alangli men Suresh pu, alangli hem kangsam kejang nangloksi ningkan isi ra ebeng. 1.5 years. Kopi apotlo pulotangte alangliphan murder case si kepabon. Sitame alangli apap ave, ilitum chethan amang. 2022 aningkan, Suresh abang alangli piso aphan chetheklongledet ajoine, mate konane damjui ajoine, alangli kopilo police aphansi lamhoi pidamlo. Je alangli piso konane pu alamlo. Lapen ke police atum sitame investigation lo, alanglitum ri tarliplo, rilo. Amatsi labangso kiri ahut alanglitum isi arloso aripi, dei, kethitang aripi longloklo. Amatsi alanglitum kopilo Suresh aphansi pakoiloklo. Police atum kopilo puke Suresh aphan pulo je labangso aripi lake nangpiso aripi anlo. Lapen ke nangsi kepathi nangpiso aphan, nangmethangsi kechepathi nangpiso aphan pusi koiloklo. Sitame aphi la April 1 arni 2025, la Suresh ajirpo abang Madikeri pu adim hadak hotel alongsi alangli piso aphan mate la Suresh apiso aphan theklongloklo. Komatne apinso pen anchobom. Suresh apiso amen lake Mallige pusi pu, MALLIGE. Alangliphan police atum thi-etlo pusi pulo, bonsitame court along alangli cheklangdun ham. Amat kadokave sitame manghuprong lasonlo. Suresh a-advocate Pandu Pujari alangli ahin pen ningjeponlo je labangso aripi, kelongtang aripi DNA test aphan kelo-etlo. Bonsitame halabangso a-report vangve angkosi dak police atum abangke final charge sheet abangke court along loplotlo. Amatsi alangliphan debik nangpon cheklo. Bonsitame aphi abangke labangso a-report nanglelo, DNA test a-report nanglelo lapen ke mismatch detlo, chimilaile pukoklo. DNA abang mismatch ajoine alanglitum puthot court along damthulo, bonsitame court atum abangke accept detlo. Lapen ke alanglitum a-family atum abangke court along ningjelo je Suresh apiso lake komatne alongsi kadun-etlo. Bonsitame police atum abang, alanglitum abangke kopilo Suresh apiso Mallige ke thi-etlo. Lapen ke Suresh amethang amatsi apran karmut pusi ningjeponthip. Amatsi a-case abangke jutjedetlo. Sitame la April 1 arni abangke Suresh ajirpo abangke alangli piso Mallige aphan thekponloklo. Komatne apinso pen hotel along anchobom, Madikeri pu adim. Amatsi tongsekot police atum aphan thanlo lapen ke alangliphan hadak police station, Madikeri police station along ponlo. Lapen dak arju patertoklo, lapen ke bangso arloso aphan mate Suresh apiso aphan court along alangliphan ponsi alangliphan arjulo. Lapen ke alangli chethandaklo je alangli anut kaprek apinso alongsi kekatdun pu. Lapen ke alangli chinine pu je Suresh abang jail alongsi donangkoklo pu labangso alam sitame chinine pu. Mallige mate la Suresh apiso abang aphi penan kedothu mate aphi kachokatdun adim lake Shettihalli pusi pulo. Lapen ke la Shettihalli pen Madikeri labangso distance lake 25-30 kilometers vet. Bonsitame kemanghu meme alam abangke lalo, police atum Mallige mate Suresh apiso aphan kiri tarlipji aphan abangke alanglitum klempon pamemedetlo. Advocate ahin pen arjuponlo halabangso kelonglok aripi ke ante komat aripilo. Lapen ke Suresh aphan apap avepin adai avepin aphan kopi apotsi police atum alangliphan koiloklo. Labangso alam sitame advocate ahin pen arjuponlo. Hadak SP lapen investigating officer atum aphan sitame arjuponlo. Bonsitame alanglitum thangnat sitame chethan thekthedetlo, alanglitum along answer avedetlo. Aphi court pen SP lapen te la investigating officers atum aphan puthulo je report abang selam pamenon. Je Suresh abang thangnat sitame adai ave pu labangso report abang selam pamenon pusi court pen puthot alanglitum aphan hukum pithulo. Suresh a-advocate ahin pen ningjeponthulo je Suresh abang alangli adai avepin pen alangli hem kangsam donangkok apot alangliphan justice pivek nangji lapen ke alangliphan compensation sitame pinangji pusi alangli ningjepon. Lasi bangso alam pen ilitum chiniponlo je epap ave sitame ahut pen kesung plung ta thek, ahut pen ke ilitum chingnanglok ta thek. Non dak ilitum langdamlo pulotangte Suresh ke thangnat kechokche ave, kechokche abangke alangli pisolo. Sitame kesung nang ke alangli penang. Suresh abangsi alangli hem kangsam loksi ningkan isi ra ebeng abangke jang nangkok. Lapen ke chokche ke police atum sitame dolo, alanglitum mesen pen investigation klem thekthedetlo, alanglitum komatsi chokche ma pu alanglitum neppon thekthedetlo. Hala kene vek nangji aphan ke mate lake klem vek nangji ason ke alanglitum klemklepo, komatne aphan neptap neprupo ketheng kechok lason sitame ilitum thekpon longlong lapente arjupon longlong. Isi abirta dothulang, abirta abangke chingnek ta meme, ining ta oi meme. Sitame hala kesung kepho abangke alangli sungkrunglo. Inut amonit amen dolo, Dhekiajuli pen pune pine, alangli men lake Amit Chakraborty. Alangli kechokche thangta ave, kechokche ave mane alangli hala inut a-DC do, Kokrajhar pen a-DC, alangli men Varnali Deka pu, alangli Facebook along pine chepost lo. Lapen ke labangso kepost along Naresh Borua abang comments pidunlo. Alangli comments pidun ke lasonlo, pini ke nangli makeup edet ma ma'am pune pine alangli comments pidunlo. Laso comments kipidun alongsi la Amit Chakraborty abangke alangli hala emoji, kangnek emoji si pidunlo. Athe alamthe abangke chingnek meme ason pine alangliphan dokok thailo. Amatsi alangli kangnek emoji la ilitum likes kipi along ilitum emoji prekjam prekjam sitame ilitum pidun me. Halabangso kangnek emoji abangsi alangli pidunlo. Labangso ajoine kopilo, chomatha ke labangso a-DC Varnali Deka alangli abangke case pidet. বৰুৱাৰ নাম, মানে, মানুহ এজনৰ কমেণ্টত বোলে মই হাঁহাৰি কৰিছো। এইটো কি ফটো আছিল নেকি কিবা? মই একো মনত নাই। 2023ৰ কথা, 2023ত যদি কেছটো হ'লে হয়, তেতিয়াহ'লে বেলেগ কথা। 2023ত আৰু মই কমেণ্ট কৰাই নাই, কমেণ্টটো মই কৰা নাই, মই জাষ্ট বেলেগ এজনৰ কমেণ্টত ইম'জি পঠাইছে। মই ইম'জি এটা দিছো। আৰু ইম'জিও মই দিয়া নাই, মই জাষ্ট কমেণ্টত এই যে লাইক অপশ্যনত যে এটা আপোনাৰ আজিকালি যে ওলাই যে হাঁহা ৰিয়েক্ট, সেইটোৱে কৰিছো মই। তাৰমানে হাঁহাৰ কাৰণে আপুনি এতিয়া মই হাঁহাৰ কাৰণে আজি মই কোৰ্টত দৌৰিব লগা হ'ল। মই আজি হাঁহিছো কাৰণে মই আজি ইমানখিনি হেৰেছমেণ্ট পালো। তাকো এজন নৰ্মেল মানুহৰ পৰা নহয়, এজন DCৰ পৰা। Bangso Naresh Borua comments kipidun along Amit Chakraborty det kali, reaction kipidun. Amit Chakraborty le kangnek a-reaction si pidunlo, inut dothulang. Halabangso amen lake Abdul S Chaudhary pu. Alangli sitame emoji kipi ajoine chingnangloklo. Amatsi Amit Chakraborty abang alangli bangso a-bail kelongji aphan Dhekiajuli pen alangli Kokrajhar an 200 kilometers, kilometer 200 ke alangli dam nangkoklo pusi. Lapen ke alangli ahem apei amat sitame keso, keso voiphit sitame alangli bangso a-bail mate bangso a-case pen chepajokji aphan alangli 200 kilometers an ke alangli dam nangkoklo ha Kokrajhar an. Alangli media athengno ningjelo je kadokave sitame reaction Facebook along epidunlo. Lapen ke alangli sitame lasonsi ingdeng meme pina pusi alangli sitame bangso reaction pidunlo. Alangli chinine je lason a-case vangjuji pu alangli chinine pusi pu. Alangli bangso a-reaction kipi lake 2023 aningkan. Alam kevang abangke aphi. Alangli ningjeponlo Kokrajhar along a-police station pensi alangliphan OC phone nangkoklo pu. OC mate officer in charge alangliphan phone nangkoklo je alangli men pen case register do pu alamlo. Amatsi alangli arjulo komatlo case nangpi ke pu arjulo bonsitame halabangso officer abang thanthe pu. Aphi alangli, Amit Chakraborty abang alangli lawyer chineplo, labangso lawyer si ri tarliplo ansi ahokpet alam abang chinilo. Je Varnali Deka si alangliphan case kipi pu alam klanglo. Alangli ning oi ning duk sitame chepaklanglo. Alangli ningjeponlo je neli Facebook along la kangnek emoji kipi ajoine neliphan ke bahari kechokche amonit ason mate la criminal asonsi neliphan ke nangtheklongrong pusi ningjeponlo. Lasi bangso aphuthak nanglitum kopilo kematha, alangli det kali bangso pirthe along power kedo atum sitame ahut pen aning hang aning si misuse det titi. Alanglitum power do pu amat, jakong do pu amat klemtap klempru atum sitame do. Lasi un-an ke ilitum chere nangpo, bonsitame chere-o pen aphi bang pholok abangke ilitum sitame ning choi thai avelo, bonsitame ilitum kechere re pen kephonang apot abangke la methang sitame aphi ning choi doji. Bonsitame ilitum epap avepin pen kephonanglok abangke lake ilitum sitame puthek thidetlo la abangke ning choi ra thai ke avelo. Pirthe akesung dopik ilitum lakha un-e bonsitame neli ning thelo, nanglitum sitame cherepo pusi. Pangbar dam abang ilitum jongsi gari bag pame pusitame, komane abang jongsi ilitum aphan nangpatongdunphit pulo tangte, ilitum epap avelo, bonsitame kaprek agari motor abang ilitum aphan nangpatongphit pulo tangte, ilitum sitame sung nangkokji. Bonsitame un-an cherepo nang. Pone bangso video along ilitum chethan nam chot nang. Kaprek avideo along ilitum puthot chetongthu nang, dome thakme. Kardom.